Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme Mansa ge kelum. Namai keram keu nalangbe zi 30, tingkum 2023, ntak mai tingchua, kedeirei gu Mansa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge North Cachar Hill Autonomous Council pungbe tingkum 62 changbe zai pungchube tingnaimikpui Foundation Day wangchangbe nzenai keram keu zi 29 tingkum 2023 kam mai ge District Library Auditorium Hall Haflong gene kahengi de lei ze kacheu lei. Zai chuna aige 62 Dima Hasao Autonomous Council Foundation Day kacheube ze tingtia North Cachar Hill Autonomous Council Foundation Day acheu ze raw de lei. Leuse du chuna official gene aige Dima Hasao Autonomous Council Foundation Day acheu ze Assam Dima Hasao District gu CEM, Chief Executive Member Debolal Gorlosa ne pe gu Facebook page ge du raw gai ze lamui de lei. Zai chige 62 North Cachar Hill Autonomous Council pungbe tingnaimikpui wangchangbe Foundation Day kahengibe ge ze kebabe gene pungchu de lei ze kacheu de lei. Chige heleu ibe tew gaibe, zai traditional helim, Zeme lim, Dimasa Rasau melim, zai Kuki melim, Hmar melim, zai Rangkol melim du tew gai de lei ze sa lei. Zai ne chige CEM Debolal Gorlosa ne sa ze, tingtia district ge gaonbura chang ze mataime hangge penui hî pekeu ge 1500 runne pei ze bam ze chuna 100% ntua gai de lei ze kacheu de lei. Mataime district ge gaonbura chang ze bamme hangge pekeu ge chuna 3000 kechak rangkâng ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Kamai scheme kacheube ze du lat gai lei ze acheu zai code book leisi ai North Cachar Hill Autonomous Council gu third editions du DHAC ne haimename suage ralia gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur ge ndanai ge Assam Rifles sipaime ne NSCN-IM sipai mina hang mengeume je nimro ge civilian anui gum kau mina hang serukme je Assam Rifles sipaime ne nripat kaime bau ze NSCN-IM sipaime ne rangkâng kedung tew ra hangge nim kau lei ze Assam Rifle spokesperson defence ne rangbe lam ge ze NSCN-IM ge besuitewme ne mediame suage rang gai dai ze kera sa lei ze kacheu de lei. Zai NSCN-IM ne sa ze Hovito kacheube peu ze tattibe keram keu zi 13, tingkum 2023 mai ge nimbe ze pa ne loan peibe lam ge fraudster chuatewbeibe ziegene nim lei ze acheu zai Rajkumar Das benai Rajkumar Gupta kacheube peu ze tattibe keram keu zi 21, tingkum 2023 mai ge nimbe za tew ze kamneube meru SP capsule benai ganja kg 100 zuabeibe ziegene nim lei ze acheu. Zaine Mulu Tayo kacheube peu ze tattibe keram keu zi 25, tingkum 2023 mai ge nimbe ze du loan fraudster ai loan peibe lam ge chuatewbe lam gene lei ze acheu zai PR Ali ze tattibe keram keu zi 27, tingkum 2023 mai ge NSCN-IM ne nimbe lam za tew ze kamneube meru drugs kacheube soap case ai sabun kaibe bung bungna nimpatbeibe ziegene nim lei ze acheu heroin benai. Zaine Akito Kiba kacheube peu ze tattibe keram keu zi 27, tingkum 2023 mai ge nimbe za document forgery ai land patta gu document kerasa ne tei lu ze ziemmename je chuatewbeibe ziegene nim lei ze NSCN-IM sipaime ne rangchichak gai dai de lei. Aige Assam Rifle Defence spokesperson ne NSCN-IMme ne mina hang serukme je nimbe za penui kibaume je phone gene helak lu ze rangkâng kedung tew ra hanggene nim lei kacheube lam za kera sa lei ze NSCN-IM sipaime ne rangchichak gai dai de lei. Zaine North East State Manipur, Churachandpur District ge kakleube patbe ge Manipur ruling party BJPme ne situation chige kakleube patbe lam ge ze pie ze ning tinggeu chilakbeibe ziegene Congress President Mallikarjun ne state ruling party BJPme je hetiak sam pei gai de lei. Zaine Indigenous Tribal Leader Forum, ITLFme ne Manipur Churachandpur District ze tattibe rimai ge kunta kak teset hangge total shutdown ban tewbe ge ITLFme benai police security force sipaime kakge kakleube kahechibe tingmuî ge pedai ze ITLFme ne ban tewbe ze security force police sipaime ne dei nsau ne ra hangge baton, tear gas, rubber bullet aibe ramme teitatew ze gutuâ de lei ze du kacheu de lei. Zai Manipur Churachandpur District ge lungme localme ne sa ze chipau mai ge Indigenous Tribal Leader Forum ITLFme ne ban tewbe ge kakleube patbe gene mina hangsam â chai lei ze cheu, zai chirunne mak ze mina gekieme ne du kahezam de lei ze kacheu de lei. Kagene chige kakleube patbe gene ziemmename ndaigum riâ kahezam mei, zai ziemmename kahezambe lam ge ze official gene confirmation rangchi chiak chi lak lei ze Congress General Secretary Jairam Ramesh ne sa lei. Zai chuna riâ kechangbe chi Manipur Churachandpur District ge kakleube patbe ze keleu ndu tat ze la rei lei ze kacheu de lei. Helui chî makme ne government, forest departmentme gu building heki ze du hemi ne ruto ni lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene night curfew, sipaime ne tingmuî hige tat ra ze pie rabe operation tew rabe district ge nzenai kamai gene seu ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige helui chî makme bebaume ne tat tibe rimai tingmuî ge Government Forest Department Range Forest Officer gu heki building hemi ne ruto nibe ze Tuibong area ge lei ze kacheu lei. Zai chige helui chî makme bebaume ne hemi kai bei ze hemi taupat ze ai Forest Department official gu building heki hemi rube gene ziemmename teilungbe public property kecharangkâng pemi lak lak mi riabe ruto ni lei ze acheu, zai chirunne mak ze official gu document ramme du hemi ne ruto ni lei ze police officer ne sa lei. Zai chi district ge ze tingmuî hige sipaime ne tat ra ze pie ze operation tew ra night curfew kaibe ze hegî nchat mengeu gene tingchu nchat mengeu riâ lei ze kacheu de lei. Zai aize night curfew kai gaibe ze official lam gene notification order peiwang mak tâne ge tew ze bam gu lei ze kacheu de lei, district ge night curfew ze. Zai chige kakleube patbe lam gene chuna riâ kechangbe district ge under section 144 CrPC kai ze mobile internet service du luto ni ze la lei ze kacheu de lei. Zai kakleube ze sau mak tâne mobile internet service ze kai dai mak gu lei ze kacheu de lei. Zai chi district ge kakleube patbe ge châugumme ne ziemmename teilungbe public property zai governmentme gu mero ramme dei nsia ze hemi ne ruto kacheume dua nîm lu ze kesabe pei ra hangge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne rang gai de lei. Zai chuna Hmar Student Association mina hangsename ze police sipaime ne nîm ni ze la lei ze du kacheu lei. Zai Thailand kedei ge chuna ting ge ze kelumbe petat tew ze peranchi kaksangbe ziegene ziemmename mina hangna chai de lei ze kacheu de lei. Tat tibe keramkeu zie 28, tingkum 2023, rimai ge Thailand kedei ge pebâm kechâm châm zai city kechâm châmbe ge kelumbe pe gu temperature 40 degree, degree 40 riâ hang chang lei ze kacheu de lei. Zai mâ nsapaume ne sa ze nzenai keramkeu zie 29, tingkum 2023, kam mai Thailand kedei Bang Na District kacheube bam ga kelumbe peranchibe pe gu temperature ze degree 54 hang chang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Thailand kedei ge besuitewme authoritiesme ne ziemmename lungme ramme je warning pei gai ze mikilung mikilung ge bam ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Hela tatpat ra lei dizai na mi nseu bam hang tei lu ze tatpat ra lei ze kacheu de lei. Zai Thailand kedei Thai Island of Phuket kacheube bam ge du kelumbe bambe tak ze pe gu degree 54 riâ gum ze la lei ze kacheu de lei. Zai Thailand kedei ge kelumbe gene ziemmename mina hangna chaibe ruage mina hangkat da traffic police kau lei ze sa lei. Aigene namai nâlangbe keramkeu zie 30, tingkum 2023 ntak mai tingchua kedeirei gu mâ nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.